Helo ffrindiau, nes I ddim gweld chi fyna. Ond ydych chi'n barod am Amser Stori Atebol? Fi fyd. Heddi mae Dani Douglas ar Gacen fel, gan David Melling. Ewn ni amdani? Bant ni? Yn gynnar un bore, cafodd Douglas surprise I ddarganfod olion traed ar draws ei wely. Roedden nhw'n ludiog ac yn blasu o fel. Pwy sydd wedi cerdded dros fy ngwely I? Gofynnodd Douglas. Roedd yr olion traed mel yn mynd yr holl ffordd i'r cwpwrdd bwyd. Ble mae fy mel? Holodd Douglas. Edrychodd ar bopeth yn ofalus. Fedrai ddim bwyta dim byd heb fel ar ei ben. Dwi yn llwglyd iawn. Gwisgodd Douglas yn gyflym a dilynodd y llwybr mel tu allan. Pe bawn ni ond yn gallu darganfod cliw I fy helpu, och neidiodd. Yna, crychodd Douglas ei drwyn. Dwi'n gwybod beth yw'r arogl yna? Wel, helo Douglas, brefodd y defaid. Pam ydych chi'n gwisgo fy mel? Gofynnodd Douglas. Rydym yn casglu popeth sydd ei angen arno mi bobi cacennau mel, meddai Dilys. Fedri di helpu? Iawn, meddai Douglas. Dwi'n hoffi pobi. Dyma'r defaid yn estyn yr airon, cnau, moron a mel. Yna, gwnaeth Dilys yn siŵr bod pawb yn gwisgo'r dillad cywir. A pheidiwch ag anghofio golchi eich pawennau, dywedodd. Barod I bobi! Gwaeddodd Dilys y cyfarwyddiadau o'i llyfr yr eisiau, a dyma nhw'n dechrau ar y gwaith. Airon, cnau, moron, wyau, blawd, mel, a chymysgu. Dwi wedi gorffen. Allai fwyta peth nawr, gofynnodd Douglas. Dim eto, mae angen ei bobi gyntaf, meddai Dilys. Ond beth am I ti flasu'r airon yma? Dim diolch, dywedodd Douglas wrth afal yn ei fol llwglyd. Does ganddyn nhw ddim mel ynddyn nhw. Fe wnai aros. Gwyliodd y defaid yn rhoi talpau o'r cymysgedd ar y bwrdd pobi a'i roi yn y ffwrn. Erbyn hyn, roedd pawb yn llwglyd iawn. Daeth Douglas o hyd I blat ac ymunodd ar res o ddefaid blin. Roedden nhw'n gwthio a ffwnio. Yna, taflodd rhywun foronen. Doink! Brwyder bwyd! Ping! Aeth y ffwrn. Rewodd y defaid. Mae'r cacennau'n barod! Dywedodd Dilys. Hwrê! Gwaeddodd y defaid wrth iddyn nhw sgramlo tuag at yr arogl hyfryd. Cadwch rai mi! Galwodd Douglas. Ond wnaeth y defaid ddim clywed a chyn hir roedd pob cacen wedi ei bwyta. Be dwi'n mynd I fwyta nawr? Gofynnodd Douglas. Edrychodd ar y moron ar y llawr ac ochneidiodd. Mae'n cnoi un o'r moron. Meddai, wedi synnu'n braidd. Mae hwn yn neis. Doedd Douglas ddim wedi arfer bwyta unrhyw beth heb fel ar ei ben. Cymerodd llond ceg o airon. Blasus. A chnau. Blasus iawn, gwaeddodd. Mae moron, airon a chnau bron mor flasus a mel, dywedodd Douglas. Ond ddim cweit. Does dim byd yn curo mel a cwtch y diwedd. Chi'n gweld, ffrindiau, mae fe'n bwysig iawn blasu pethau gwahanol. Falle gewch chi surprise, fel Douglas. Welwn I chi tro nesa am Amser Stori Atebol.
Hwyl fawr! Amser bach o dost a mel fi'n credu.